Jatano khunbaikha an YouTube channel ni video raitana an tahuk tai bok thongno जों tinin nalenai narkara blai o blai bai bol sna lainai bahai ke bol sna na sarai ni bol thungjaknai hai norogo जों muthung tongnai sarai ni bono bahai ke narkala bai sna lai bon tahuk tai bok song nalenai nirok but hai ke ang tak snawi nirok tahuk tai bok song phungnai nirok bu nirok sarai rok no hai ke muthung bai di borok belai no bol no belai ne chajaknai tei borok hamjaknai ulai tak tai bok songnai besi belai ne kai bas na jagulai hai ke na ang tabok snanai hai ke nirok nainar di nirok kaham ke ani video no nirok nai di ang tak hai ni bagi ni nirok kaham ke hai ke video nirok no snam ro ni bagi ni ang nirok no phrangnai bahai ke hai ke video hai ke bahai ke bol snanai serai ni bol thungjanai nar karani belai no nai di tak tai bok sang Gaya pulas kan hai ke nadi 10 khan belai nadi narkan nasiri dok nadi getak file ne yang cameraman no sau yang kisek thai ma jaga onogodi tolabo ek dui tin sar mai ka takuk tai bu thong ma phanya rebusung ke sar 5 total 10 khan nangu mai ke phai ma thnai takuk tai bu song nirok muitnar di hai 10 khan thik ma khainai 10 khan ni bara tei talai di tei kombuta khai di 10 khan khat kolagu nirok janja besabetui no muthung tongma haike nirok market dogo paiwinai yogu tei nirok nok gana nirok bo janjan narkara kaijak tongbaina bono nirok tamwi belai baidi adi ge tabok sung chenglai hinai tahuk tei buk song nirok nai chom baidi kaham ke lale cameraman sabu oro kisa tolabo sak tongni bagai yang kaisa lema haike yang kaisa tai ke makhane kainai du kaini sir nangnai boni pore hai ke khaidi boni pore ro dafidi he ke khaidi boni pore tola hai ke tawdi boni pore impi kha hai ke roddi Eke dapidi belai speed ke khaima bu jora kabang na yatain 5 minute drone bisingo painai manipare eke dapidi manipare eke rodi le ta te nirok nai chon di kaha ke bai ke ma khai manipare hai ke manipare amno dadi Unipare yang latih rofidi, ekeng khai di belai speed ke khai ma bu, belai simple, belai easy, lagi aku tai buk song, hanya bagi ni rana ang video ini mas naka, ni rana kau roza botam ba, an YouTube channel ni bising tai ni rana juda mangpili phunai kor jagba tak tai bu phunai di gebono hai ton kita ege nadi sabunya di ege sabunya di inke eksari te kaisya yang gothoya ko yang hikmadana inke nadi ya ko nice nadi au busong belai easy yang teh ke madana ta ke gothona nadi belai ne simple le hai khaji anirona belai speed ke khai tongu video kolok khaya nadi ta uko somno bai khana ni ra sajak bai ke ta ku tei buk somni live khai di
tei ni rok sung ham su ke comment khai hobai di nai di belai ni easy sini narkara belai samung nango musa mabu tei posawrok bar mabu tei narka noxius namabu nai ta hotai bon purai ora hake sulfi di le bas maka ta hotai usa khai di belai nu nai thok ora hake susodi Mane perer khai di hotai busong yang da di Ibon perai nobai khana ta hotai busong bahai khai ni ro le hai khai video le thong le mai ka ani no ja mo thong ang sramani an yak bai nai di len easy khai ja gata pai khata hotai busong bon perai tak bahai ki ma phai pin nai di hai nai di len easy ang kha khaibu an video no goi ani subscriber song belai sajo bai kana hnui nai di le bon perai khai di ang umno ta hotai busong srai ro no bag ro bai nai borok belai hamjak nai kha bon perai miliang ke tei sanai di hai kata le bon perai ai ke ma khai pinai ta hotai bu hok song ani pin channel ni bising te ani YouTube channel ni bising te na ang juda jun mangpil ne gos ja hai hani bagin juda jun ran mangpil phone ne ang sai to gui tong mon pre tak ta hotai busong bahik ma khanya le mon ya gol tak jan jabla sida o madanai nai thok khayo ni ke ma ke kisa siddi le ke dadi getak date bot tai tung thanai te kisan kaham thanai janja sida ta hotai busong ma danai le ke dan sida ma danai la ang belai ni rani speed ke khai pungnai ani video kolok nai si ani bagina rana ang o video no rok download khai na bui kaha ke nai di ta hotai busong ni kaise blade na di blade na man peritan himle am nai thok khai ni bagai ke di bas te bon presida or so pidi le ta hotai busong na badi le janja sida dai ma thangnai le dan sida ni rok nai thok khai ni kharo gorong khin mak khai na mo blade ben nai thok khai di bilai ni simple bilai ni easy ai ta hotai busong te chung dalalia ni rong simple ke phnusnai amagi na khaim pungnai le te kisa tong khoro je nai thok khai ni ke mahai rok busa bisno rai ma khina ni pore da phidi le nai thok khai ni ke ta ho hu som hai kisa rai ro di bilat bai de hai ke bilai ben nai thok nai Nyerok ta hotai buk song ani channel no ta fan subscribe khai ne khong ke subscribe khai na ni bagi ko jau subscribe khai nam ni log all ni nganan bell button no kaise click khai di tamni hamle ang video kotal upload khai ni log no nirmal notification man bagi ta hotai buk song ke paile ha te kai ni tong khada jak nai niron belai speed khang video daiti khai speed bai phunung nai nai ta hotai bu ko song kha khai bu o video no nogin rok sajak tong khana hanui ang gata hotai bu song dalali asuk video lo lalia asuk bai hala nai thokla ham belai ne
tei nirok ni sak kaham ke kono ganang ke tei busnamo ang nirok simple kasi nai takuk tei busong lei nai sidi rat snate sante lei thiro kisa phaike ang tero rai jaka takuk tei busong haban mung sang ya as kisa pain ta tum sung nai sidi lei nirok phunu lei omai ke snai pe ka 1 2 3 4 5 6 omai ke nirok muitonar pide hai hen takuk tei busong nirok narkara blai no strai roni bol muthung janai nirok snamo ningke omai 10 khan nangnai 10 khan nirok na ang phunukha nirok skip khaiye ke tatani video ta ekhe ya phun sin upload khaibi tuluk naidi inke nirok busna inke takuk tei busong nai bisidi belai bin naithok bazani silai sin naithok hamle tei pai siok la ha market dogo sagni basa batei nirok bu noganda ni srai nitin dadani basa baini basa umai ka sagni basa rong umai ke nirok narkara blai bai snambui muthungai tamna tahuk tei busong ke tahuk tei busong angkha khaibu ani video no go nirok chajak khana hanai nirok chajak tongkhe nirok ni tolao light rojanai tongo nirok light di gete nirok sunghamso comment khaidi tei ani channel ta phan nirok subscribe khaiya khatongkhe nirok ni mobile ta jaka subscribe tongo or nirok click khaidi click khair muntongo all nigan bell button kaisa kwasapna ro click khair phi tamni hamla ang katal video upload khamne loglo nir mobile notification sogone ga takho bu song asuk nitin video snai nirok chajak ba like khaidi jotona hai ni hai te se hambai takhok tai buhok song le chung ball sanalai mani tabok sarai nero lainai nirona ang video khai phunukhat narkara blai bai bahai khe sarai roni ball sana bono phunukha tak sanawai pe kha tabok sung rolainai amokhe ansarai bihan jomatia o bolno nung hajakla hande babu rong jegre de hajakla hande ha ke amono kaisa sorno kumar nite no kaisa lainai elina kaisa laisnai do hakena abama snai re finai borono boro lainai do ike do lathiroi negre dodi do dori kaisa lathiroi negre dodi football dodi rosdi omo bet beragre do lai ta bihan na dori dusu thari doma do yak phalai kharsi dori lathir omo lathir sidi hey la dai tong dori ro fa sidi te ro dori oh my goodness tau tai bo song ni rok bu srai ro na muthang di blai ni borok hajak la hanam lam na blai na tok la hajak la hande sagra di da tau tai bo song asun na ang jot no broni dol srai kran ang jot no kaisa ban ni nai toni bangai hambai no hajak la handang no bol lori mane hanja ha alna haja de nget nite ta bai thlai do omono ni dar bai thlai do ni baba no side do bolo jala da bai sai sidi do dalat thungna legra dalat kisa tu da elna kisa la thira ne do da no thungsna ga da thungsi da no thungstel na da kana